lo ni am? Mi tu el khawm thlarau hung ka ta. Ei hung khawm a, ei leihai kha ei hung pha pha la khan Thlarau Thienghlim revival hi a hung tlung bawk a nih. Insiekna dam. Unau pengpui amanih, ei laizawnghai amanih, insiekna nei kumin Lalpa revival ei hung tlung ngai naw. Khi nga khi taka um ni kun sawn naw, lai kun revival khi kum zing ti hi bai zan in, hang ni tan na ka nuom bek bek ka lo ti. E, ti hi lam chu. A ropui an ti. Ei ṭhalaihai, thlarau revival, thlarau malsawmna nunghai te kha. A va ropui lawm lawm de aw, ka ti a. Vawisun veng laia zingkar hun kha hmangin a um a. Chu lai chun an tupa, ei kohran ṭhuoitu, an tupa, an makpa thina a lo tuok a. Dar 10 chen khan mithi in tieng an la fe a. Kan tlung inruol lo rup a. An tupa hi thi dan chun ei tupa Lientinlal, a naunu Hmangaifel, a pasal kha vawisun an vui a nih. Chu kara program ṭhul ṭhat lo hun kan hmang kha ropui ka hriet. Lalpa malsawmna an lo pei ka beisei a nih. Ei ni lo chu ka ngaituo a, kohran rama ei thlir a, damnawna le mangangna khawm ei tuok zo zo. Chu lai zing chun vawisun hin Lalpa lungsietna zar Pentecost Day ropui tak el kohranhai le hmang thei hi a ropui ka hriet. Vawituk ei rawngbawltu ei senior in, ei senior pastor an thupin Pathien thucha ropui tak el ei ngaithlak el ka hriet a, a lawmum le ka hriet. Vawisun nia ngaina malsawmna ei lunghai te hi maw, ei senior upahai, ei senior pastorhai in, thilem ngai tika kohran in voi le an ṭawngṭaina lai, vawisun ei senior ti hi, ni thar lak ka nuom ngei de. Lalpa ropuina chang raw se. E, hun hmang sawt. Tum dana um, tum lo dana um dan, um dan ti a ni tum ti. Smart takin tawi ti hmang ei ta, inkhawm ei ta ti chu. Lalpa thlarau in Lalpa pha kum ei lung lam kum ei chi thei ngai naw maw. Inkhawm tawi te lo ti khawm pi a lo tawi thei naw a. Ei Lalpa Isu Krista chawimawi kha chun chu maw lam a lo inhawi a, la sak a lo inhawi a, ti ngai ti. Hlimna hlim lo kei khawm ka rawl mei si khawm khi lai hmuna khawm ka bawk le khawm la ka lang nei a. Inkhawm ṭina thei tawpa hun kan hmang hnungin. Vawizan ka rawl khawm a kham tak ka rawl sawk thei ding tia kan ngaituo lai Lalpa rawl thar mi pek thei a. Vawizan nia lai hmuna Lalpa beram ka chawimawina na pui la tek lam te ka aw, ka bawk a sawk thei te. Keima hung tlung chu la dawng in sam dan hung tlung chu Lalpa ropuina chang raw se. A mak a nih. Mak tak a nih. Ka ruol lo hrat tawk tawk naw leiin. Nuom ang khawmin kan hil ha thei naw a, pui kan ti le la. Vawizan nia ka ruol dawng ka rai tak unau ni tak hai. Lalpa na chawina an pei cheu khan. Inpakna la sak a ṭul khawma la sak inla. Ṭawngṭai ṭul khawmin ṭawngṭai lo. Maw, i thaw ngam naw chun, nangma tum kha, nangma um kha, Lalpa Thlarau Thienghlimin hriettir che kha i thaw naw chun maw. I ta dingin natna dam, hlim dam an chang thei chu. Bingbil a ṭul, bingbil a lei ta. Ṭhingṭhi ṭul, ṭhingṭhi ngei ta. Lalpa kuoma chibai ei buk ding chun. Bawkkhup a ṭul, bawkkhup a ta, bawkkhup ei ta, thal a za ṭul, thal za lei ta. Chuong pei chun, kha ngai chun chu maw, Lalpa na ti dan ang taka, a mi ko dan ang a in chun chu, Pathien malsawmna dawng pei in ti. Ni lova, nangma thil tlung si, puong ngam lova, thuk hmang i tum chun chu, a tawpa nangma kha i tan, i na tui na ti hi, vawizan in ka hril thar cheu a nih. Unaupa Lienhmingthang a bik takin a hming sang awm pei ti hi ka hmu chuong naw a. Vawizan nia Thlarau Thienghlim hmang dawng pek ka lawmna. A nasa ka hriet. Mi tam takin um thung takin Lalpa ṭawng hi naw hla dam hi. Mak tak el chu Lalpa Thlarau Thienghlim maw. Bible sung kan fe lai khan. PYD, General PYD inkhawmpuia Pastor Hmingsang hai kuoma khan kan la fe tumin, kan unau Thlarau baptisma la dawng lo hai pui khawm te kan chawi hlak a, lampui hla kan sak hlak an chu. Ṭawng hriet naw ta le kan sak. An sak, an sak, an sak a, ka ruolhai pathum kha chun an thaw, an thaw, Thlarau Thienghlim an dawng tak tak ta, mak khawp el. Thlarau Thienghlim an dawng ta, bus-a chuong kan ni lei khan lampui a chin si, lampui lien ding kan zawng, kan zawng a, tawpa chun lampui lien lai chun motor chu kan chak ta. Chutaka kan hang thaw tak tak chu, aw, biel tin khawm kan hung phone khawm a, kha Thlarau Thienghlim kha. Kan unau dawng tharai khan an hang bei tak tak chu, aw, thul khawm kan hriet naw reng reng. Chuong ang ta chun, Lalpa in ei lai chawimawi nuom hlak a, eini tieng panga insie lo naw chun maw, a hung cheng ding pa Lalpa Isu Krista hung cheng a hung zin hlak a nih. Vawizan ei sie ruok a Lalpa tieng ei kir a, ei hrin nawna le ei fe nawnahai po po, ei phurhai po po Lalpa kuoma ei thlak chun Lalpa hin maw, a mi ti tik lai khawmin a mi lo tum zing hlak a ti, vawizan hre tak na ko no ngei ve. Chuleiin vawizan hin Lalpan a thu dan ang pei ang ding, ko nai ku sei thei ti kha ka lang hung san si na ṭha ka ti. Le, Pathien thu ti min lo ngaithla mei ti. Mathai bung 16-na. Chang 18-na inthawkin tiem ka tih. Mathai bung 16-na chang 18-na inthawkin. Chun nang Peter i nih ti ka hril che. Hi lungpui chunga hin ka kohran rem ka ta, mithi khuo kawtkharhai chu chu ngam naw ni hai. Vanram chabi pek ka ti che a, hnuoi chunga iengkhawm i phuor taphawt chu vana phuor ning a ta. Hnuoi chunga iengkhawm i sut taphawt chu vana sut ning a tih, a ta, a dawn a. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Vanram chabi ti kha vawizana kan lak nuom chu ni. Pentecost Day hi ieng kohran hran khawmin ei tum em em a. Ni khat ni ka lengna a kohran hming hril nawng ka ta, ka lengna ka puaina chun. Tu Pentecost, Pathien ni Pentecost Day hi ieng tin am hmang mei in ta pu, ieng tin am program in siem a, tia kan dawn chun. Hieng hin a mi dawn a. Ni dang Sunday ang naw deuin Thlarau Thienghlim hung tlung ni inchikna inhmang kan ti ni chu. Eini ruok chun vawisun ni hin Thlarau Thienghlim a dawng naw, dawng thei ni, vawizan thei tawpin rawngbawltuhai khawmin ei ṭawngṭai a. Chu Pentecost Day nia Thlarau Thienghlim hmun khatin um khawm a, a ti a. Pentecost Day nia Marka nu pindan chungnung thienghlima khan mi 120 an um khawm a san kha. Tieng hmang dingin Lalpa chu tieng khan nghak fan fan a. An chunga malsawmna an dawng a si mei ti chun chu tieng an nghak a, an nghak a. Muongchang takin an nghak lei khan Lalpa malsawmna an dawng khan Lalpa ropuina chang raw se. Vawizan hin kohranhai Lalpa mi ṭhuoina ngaichang lo a, ei nuom dinga ei inchangin Lalpa mi ko dan le Lalpa mi dan ang taka ei fe pa pa malsawmna ei dawng hlak a, ei nunghak, ei tlangvalhai, ei nupui, ei papuihai malsawmna ei dawng hlak a nih. A poimaw hle ning ka hriet. Chu Pentecost Day nia kohran intuk ding chu nang le kei hi lo ni ta. Suol ding, thlan ngai, bohmang ding ta hai vawisun nang le kei Lalpa Isu Krista mi lo suok a. A mi hmangaina ngai chu ropuina van sang ngei te. Pathien nau ni thei vawizan ni nang le kei lampui a hmang siem pek hi. Hi lai hmuna tirko thienghlim Paula kuoma Lalpan chabi pek hi chu hma met chun. Tirko thienghlim Peter hi, hai hi, Lalpa ta dinga mi hrat hrat tak tak maw. Zam ngai lo, Lalpa hnungzui huoisen taka Lalpa hnungzuituhai. A rinum a khawm, an hoi a khawm, Lalpa ta dinga thei tawpa pen suoka ral bei, huoisen taka bei mi ni. Lalpa hnungzui mi ringum tak khawm ei ti ei hmu a nih. Lalpa a ko khawm a ngaituo la, len deng sin la khawm. A len deng la ka ngaituo ro unauhai zan khawvar len deng ti ei hmu ta. Ang tei man dan chu, ang tum ngar ngar dan chu maw. Lalpan a zawngna le a kona kha. Peter khawm ka zan khawvar len deng an sin la khawm a man chang ti ei hmu ni kha. Vawisun hin maw, zan khawvar na deng ti lai khan, kei khawm hi, nga man chak em em la, len deng thiem lo ka ni chu. Ka pa hnung ka zui hlak. Pu Thlamuong chun hreng a ta, an thu tung suo lai, damdi suo te khun len deng ka pa hnung ka zui hlak. Kawi kawi chu ka mang deng pui a, ka pa rum sura kuat le ka dang deng a, kan man naw sun pa, kir ta ngai ti ngai naw hi ka ti hlak a ni chu. Ka beidawng hma em em hlak a, ka pa chun, "Bawi, to ro, a lan man naw mei man ding lungngai naw ta la," a mi ti hlak a ni chu. Pathian ngei dawng ka Lalpa Isu Krista le to kan zeng ko bar le le ma man chu ma te hi. Lalpa a ko nei maw mi tak tak, mi ku kal ti Lalpa na chang ti hi. Peter nang ko na chu ti ka hi. Lalpa lo na chang ko se. Lalpa thu ang tak ni thuk ti nang deng ro, ti Lalpa thu ang deng ka maw. A le na. Keng seng lo khawp el, a hmun ti hmun kha. Vawizan kohranhai Lalpa thu ang takin ei pen a. Lalpa thu anga ei fe dawk a. Lalpa thu anga ei um pawh chun Lalpa malsawmna sang tam taka pe hnung khawmin sang tam tak dawng pei Lalpa ropuina chang raw se. Chu chu poimaw chu em em ding hmangaina. Kohranhai hmangaina poimaw ni ding ka ti. Vanram chabi a pek te hi vawizan hin chabi ei ti hi tala kalna ni a, tala hawngna khawm a ni bawk a nih. In a lo inkhar a, a lo inkhar a, hawng thei lo a ni ti chun tala an kal ei hmu a ni chu. Kha tala kha hawng tla ei maw chun chu, a chabi chang lo khan chu ei la hawng thei ngai naw. Kha in hawng a, hawng a, hawng nawk te hmu thei ding chun. Chabi lak a kha chabi khan, kha tala khan her hawng a, an hawng a, in khan an lo hawng ta a ni kha. Chuong ang che chun, Pentecost ni khan, mi 120 Marka nu pindan chung thung thienghlim a khan, an hung khawm a. Lalpa ngaisak mi, van thung hnuoi khan an infuon khawm a ni kha. Chu lai chun Rom khuo chu ti khawm an ṭhang sa. Hnam tam tak an hung khawm a ni kha. Lalpa thutiem hung tlung ta le, kan lo hin dik ka pui ang an chu hung tlung ta. Ṭawng thar lo ṭawng thar a, an lo ṭawng pui a le, a insem ta lo ṭawng ta. An ṭawnghai kha an hriet pawh a. Lalpa Thlarau Thienghlim an ṭawng lei khan an hriet pawh a ni ti ei hmu a nih. Mi chu nui saw a, khawmai ka zui nui an ni. An ti. In ril an rui naw tiin. An chuktirtuhai khan an hril a. Chu lai kan na kawm nuom tak chu an hung khawmna, ṭhahnemngai taka hung tlung ding. Thlarau Thienghlim hung tlung ding kan nghak fan fan te kha. Vawisun ni hin maw, i rawngbawlna, office i kaina amanih, school i kaina amanih, i sinthawna hin Lalpa i nghak fan fan rawh. Lalpa i thutiem chun a ngir nghet hlak a nih ti hi. Vawizan hin ta lak a nuom ngei e. Thlarau Thienghlim an dawng ta le. Chu Thlarau Thienghlim an dawng ta chu. Suol an ni ti an hriet ta. An suolhai sima thaw thei ni kha iem hril a ngai ta le. Thlarau Thienghlim an dawng kha, i ni khawm Thlarau Thienghlim an dawng chun maw. Thlarau Thienghlim ka dawng hma khan kei khawm fel em em kan ngai hlak a. Zin ka lo hawm naw a, kuva ka lo fak naw a, denrai ka lo him naw a, zu ka lo dawn naw a, ka lo inching naw a, damdawi ka lo thaw naw lei khan, mi fel em em ang, mi ṭha em em angin ka lo ngai hlak a ni chu. Mihriem anga fel lo ngai lang khawm, Lalpa ngaisak fel ka ni naw chu. Lalpa Thlarau Thienghlim keima hung cheng a, Lalpa Thlarau Thienghlim siem thatna kan dawng a inthawk khan, keima suolhai po po kha ka ngaituo ta aw. Kha fel ka lo tinahai po po kha, keima nuna kan chapona dam, um thum dam kha lo ni a, suol kha lo ni vawng Lalpa ngai chu. Chu laia, an hung hril chu iem ei ti chun, chuong chun Isu inhemde ngei kha Pathien Lal le Krista ni fawmin a siem ta hi Israel hnam tin khan hre mawl raw se, hang ti ta le. Peter hai khan hril ta. Fei anga sun an lunglawm na em em an Lal Messia khengbet kha. Maw. Hai dingin ti ngei ti, hi nuom lo an lo khengbet kha. Ne men kan fei anga sun an um ta, puhai. Suola ngaidam kan um thei ding kan thaw ngai ta. Ta chu lai tak chun. Lalpan Peter kuoma vanram chabi pek kha maw, a hung her hawng ta. A poimaw tak chu iem ei ti ta. Sin unla, sangin baptisma chang seng lo. Chuongchun Thlarau Thienghlim tin pek hi hmu in tih, Lalpa ropuina chang raw se. A mawi ngei de. Kha cha bi kan hmang an ta chu maw. An hel ta, hmang ta. Chu nia chu mi 3000 baptisma an chang ta, Lalpa Isu Krista hmingin kohran kha hung tung ding ṭan ta. Rom mihai khom khan kir nawk ta, Rom khuoa khan khuozinhai khom kha an kir a, an rama khan kohran khan hung tung ding ve ta, Lalpa ropuina chang raw se. Vawisun hin maw Pentecost ei nia kohran tung ding, indik tak a foundation indik tak kohran tung ding kha ei ni lei, vawisun hin Lalpa zarin hung pei ei tih. Hi chanchin ṭha hril pei ta, Lalpan mal mi sawm ei ta, mi sawm a ta, ei puon in suk lien pei ta, Lalpan a hmu ding Lalpan mi ko pei pei ei ti hi ka ring tlat a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Mi vang le ei ni pei zan ni maw. Ei an ngai na, in le lo khom nei mumal lo nei um a maw. Mi ngai chun mi hmu fawl dam, mi nuoi lum dam, rethei dam, annawleh meithai mi nei khom ei lo ni el thei. Lalpa ngai chun maw, mi ropuina mi ti pei zan ni mi tam lo pei unauhai. Hi khawvel ropuina le sum le pai ei maw sawt ei naw ni, a la ral ding a nih maw, a la ral ding a nih. Lalpa thu ruok chatuon nei ding a nih unau. Vawisun nang le kei, Lalpa thu neituhai ni zam naw mei ding khan. Puong pei ding khan. Mi 3000 baptisma an chang ding kan ngaituo chu aw, a ropui awm ngei. Kha nia Peter khom kha ban haw awm ngei. Simna suol ngaidamna dingin, iem suol a ngai chu. Eden-a inthoka, Noa inthoka, ei pi le pu inthoka, bawsiet ei lo ni ta. Nu la, nu phing sunga, nu suola, suola pai lo ni ta lei khan unau. Fel lo ti el thei. Maw, ṭha khom lo ti el thei. Lalpa ngaia chun mi tukhom tuia le Thlarau pieng naw sien Pathien ram lut thei naw ni hai. Lalpa ropuina chang raw se. Vawisun hin nang le kei. Oh, hallelujah. Chu van ram ticket neitu ei lo ni ve ta chu. Hei ha. Nakina chu maw, ei lawm ni ropui la tlung ve na ti. Hi khawvel mihai maw, an lawm ni lo hmang mek hai sien la khom. Ei lawm nakina chu ei lawm ni ropui la tlung ve na ti. Chu la chu maw, ei la tlung ve ding an nawm. Lalpa Isu Krista hmingin ringna tin reng ei lo tuor ta hai le. A hming leia harsatna lo tuor hai po po kha. Nakin nia chun Lalpa lawmna siemna chun nang le kei ta dingin maw. Ei lawm a ni, lal lawmna ni ve la chu. Chu nia chun a van hoi awm ngei de. Hmangai fe hmasa ta hai. Thuthlung zara, thuthlung huoisen taka lo puong a, thuthlung zara lo fang lo chang ta hai kha. Hlimna lawm takin chungna chun lo hmang ta kan ta. Hlimna lawm takin thuthlung zara nang le kei chungna chun ei leng khawm ve ding a nih. Chu ni chu, chu hun chu kei chu ka thil zing a nih. A ngaituo ring lo le, unau dik tak tak. Sum le pai nekin ka unauhai. Thuthlunga ringum taka Lalpa hmel an hmu naw ding hi kei chu ka ṭi lem a nih. Thei tawpin sungkuo khom kan inhril kha. A poimaw chu thuthlung hi a poimaw. Ei thilthawtheina, ei vankai dinga Lalpa a mi pek nang le kei. Hnuoia inthoka dai taka van ei lut theina Lalpa thu mi pek a mei zanin suk hmang naw mei tiu khai. Suk pung tum naw mei tiu khai. Cross pahni hi ei nei hlak a, Jeremy khan a ti. Chu cross pahni a ni le chin hi ei nei a ti. Chu cross inkhawmpui ni khuo dam, Christmas ni mani, hunpui ni pha pha la hin maw. Ei cross ni ei lek hlak a ti maw. Fur tui hung tla, ei chau changin, ei cross ni kei si ṭha, ei cross ni te hin, a hnung ei zui hlak a ti chu. An ni hlem ta hi. Ringtu na hin maw unau dik tak. I nuom dan maw chang tam tak nei ti. Amiruokchu vawisun hin Lalpa le inzawmna ṭha tak chun chu maw. A chang hun fe la hin ngai la ti. A tawp chun Lalpa hi nghak fan fan rawh. A nungai naw a tawp chun Lalpa. A ropuina suklang nuom dingin, natna ei chang ei tuok dam, Lalpa a phal hlak ei ringum tuok dam. Ei mangang dam, Lalpa a phal hlak ei ti, vawisun hin tal na ka nuom ngai de. Rongbawlna Tirko ka ni laiin, hieng ang khawmin ka la thau ve naw a. Ka la cher dan chu cher tak ka nih. Unau Sara nekin ka thau met ding. Ka ri khawm sei lo nga ka. Thil hang hi ka inrawp em em a, thil khawm ka fak thei. Unaupa Zoramsang lo. Rawngbawlna kan nei tir khawp maw. Mi ti sang lam ka dawng ve hlak a ni chu. Chu laia kan thil mak tak hung tlung chu, Tripura rama hmingin rawngbawlna kan nei, ka la dit em em chu. Hma la chun ka la dit chu, Reverend P.T. Kappu hla phuok kha, Ka va ngai ngei ei chatuon ram ti kha. Tripura in lo nei ve. O ta punaro, wang sui ka nei ti, Jisu hamzak rom mani. Salbo thang ruru, bisi baguru, sisa bai sai gi no ro. An lo ti ve chu. In ang hi ka ti thei ta lo, wai ka lang sak khan. Kan chu ngat ngat ta chu hi lai chu. Reverend P.T. Kappu le sak le khan an ang tu. An lo hriet ve, an lo let ve, oh, ka ni thei chu la kan sak pa pa hin chu. Kha la ka hriet tawk na. Chu rawngbawlna kan nei lai ve khat chu maw. Kei lai hin, ei kohran hung sunga um ve si, thlarau baptisma dawng thei lo, kan buoipui ta. Thlarau suol kha ma kha lo um ta. Thlarau revival kan che. Revival kan tum pa pa lamtuolin kan sie hlak a, chu lamtuola kan sie chu. A huoisen thei khawp el a, a ni khai hi. An lo ti thei ding ka lo insiem ngai naw. Chu pa te chu maw, lekha thiem, lekha thei, lekha thiem thei em em el. A hmel khawm a ṭha ve. Mi lak ve chu. Lalpa beiseina a mak khawp el. Exam a ka pass naw chun Lalpa um naw. Ka pass Lalpa um. Chuong ang chun maicham. Oneness, Pentecostal doctrine lo um ve si khan maw. Chu pa te chu nun beidawng tak lo um ti kan hriet a. Thil dang reng reng kan nei naw a, Pastor Ngurthanpa hai le khan. Khawmte kan lak a. Ṭawng hriet naw la kan thaw kan kha pa nun kha. A nuna Thlarau Thienghlim. Thlarau suol lo ngai po po kha Thlarau Thienghlim kan mi hne pek ta. Chu pa chu maw, Lalpa Isu Krista hmingin baptisma an chang a. Chu kan ri lo hi chun Hindu pakhat thlarau suol lo um ve mek chun Greek an lo ri lo hi le kan, kan ri lo hi le kan ta. Chu naunu chun a natna po po damna lo chang ta. Lalpa Isu Krista hmingin baptisma an chang chu kha nia ka lawm ta dan chu a dang ka hriet. Iem ei chu vawisun hin nang le kei Lalpan a tlung enkawl ding le huoisen taka puong dingin ringum taka ama ta dinga hung zui dinga Lalpan mi ko le mi ṭhat hai ni le unau ni tak hai. Um man le um mai mai hi ei thiem naw. Ei college fe lai khawm ni sien la, lampui rong lai khawm ni sien la, ei thung lai khawm ni sien la, hi naw ei hi mai lai nang le kei Lalpan mi ko ti hi i thei naw ngai tu khai. Lalpa thu ki puong rawn po le, mi dang ta dinga ṭawngṭaina ni rawn po le, nangma malsawmna i lo pei ding a nih. Mi dang ta dinga i lo rawn po le, nangma khan malsawmna lut pei ta. Chuleiin, thi china ringum a um a, ama ta dinga inbuotsai thar a. Vawisun nia Pentecost ei ni ang thawkin maw, ei nun insiem thar nawk ei tiu a. Thlarau baptisma dawng thar ei khawm khan umpui mei mei loin, Bible tiem rawnna dam, ṭawngṭai rawn, ṭawngṭai rawnna dam, fienriel ṭawngṭai hmang damna dam khan ei thar nawk ka nuom ei tih. Hi lai hmuna lamtuol a lam hmuna ni loin, rinumna hmuna khawm ni sien la, harsatna hmuna khawm ni sien la, ei nun mi khal ngiltu lo ni sien la, ei nun mi chawmtu ei thlarau khawm ni sien la ti ka nuom ei tih. Beidawng taka ei rum a, ei ṭap a, ei mang lai khawma, ei thlarau dawng khan, ei nun mi siem puitlingtu ni sien la ti hi. Ei hriet thar ding le, ei siem thar ding ti hi. Ka dit em em a chu lai kan nei ka lang sa kan sien la. Ṭhalai na tuhin a changkang ta khawvel technology insang pei ta ieng am ei tuok ding. Indopui pathumna khawm ei hung nai kan ta. Iem ei tuok ding ei hriet naw. Vawisun hin a poimaw tak chu hi khawvel thuneituhai le hi khawvel ropui hi a ropui a pawm la boral ding ni si a. Lalpa thu ruok sa tuon nei ding ti bai la ni thei naw ngai ti unau. I thu thiem chang i ta, i thu bek i thiem naw i chang ding a ni lei maw. Lalpan Pathien thu tiem, Bible tiem dang a ngai. Chuleiin vawizan ni Pentecost kohranhai, ṭhalai bik takin kan fiel ding cheu chu, Pathien zar ei dawi bik naw, ei zam bik naw, mi an thei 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 ve, maw. Chu lai chu poimaw tak chu Lalpa thu hi sel takin, ringum takin sel tak tu ni dingin vawizan ei fiel khan a nih. Ei hmangai dan hai le, ei inkhawm dan hai ka ngai chu a ropui ka hriet. Hi hmangaina, PYD tieng ni sien la, naupang Sunday School tieng khawm ni sien la, ei na. Ei hotuhai, ei Sunday School superintendent-in drama min chuktir hai ka hriet. Ti tak zet zet a thei bak min chuktir ding ka hriet. A va ropui ngei de. Ka lo inlang ding zan lai khawm khan, a mi hmu dan thei motor sunga san kan chunga tukver te sa khawm a tawi ti, a ti papa, Matthew-a acting a min chuktir dan ka lo hmu khan, a mi suk lawm em em chu. Keima sermon mi pek ding. Naupang inchuktir kawng a dam, Sunday School khawm ni sien la, naupang inchuktir dan kei. Ka lung hi a awi em em. Inhawi ka ti em em a nih. Ieng ka bul pek ngai naw. Ṭhalaihai kan ni na. Ei inkhawm thil da, ei inthak kolon da, kan hmu maw. UPC dik tak ei chen ti vawizan hin. Hi hmangai nei sunzawm pei ei tiu khai. Pentecost ei nia, annihai chu an the khawm a, an sie khawm a, an fak an dawn a, an insem an ti ang khan. Eini hung sung khawm maw. Hi hmangaina Pentecost nia, hmangaina dik tak a ta. Lalpa chunga huoisen taka ngir a, thi chena ringuma um a, Lalpa hi thu mawi chu, Lalpa nghak ding tak ni ei ni naw ti hriin, hi maichama hin Lalpa thuthlung, Lalpa um nawk ding, huoisen tak ring takin lo nghak zing ei tih ti kha. Sei takin ei hang hril thei ding ni sien la, Lalpa thu mal mi sawm pek raw se. Pathien bul kun kan lo nei ka ti e. Oh, hallelujah. Hallelujah, amen, Lalpa. I lunginsiet malsawmna ropui takin i kohran kan dawng a. A bik takin Lalpa Isu Rengkai kohran, Mizoram UPC Lalpa Isu vawizan kan la dawng pei ti kan hriet ropui kan ti ko lawmthu kan hriet tak che ni. Lalpa Isu vawizan Lalpa, nangma ta dinga ṭhalai huoisen. I ta dinga Lalpa la lo tin mi tam takin Lalpa ni. Ra baptisma Lalpa dawng kha dam kan um pei Lalpa ti kan hmu. Ropui kan ti kuoma lawmthu kan hriet thar che a. Hallelujah, amen, Lalpa. Hi ti tum a hin. Huoisen taka um a Lalpa, thi chena ringuma um thei, i thlarau kan lai thum hriet tharin. Nangin mi siem thar nawk la. Lalpa, Pentecost Day kan hmang a chawn ti kan hriet kuoma lawmthu kan hriet thar che ni. Hallelujah. Hallelujah, amen. Lalpa, nangman kuoma ngai mi ṭhuoi la, rinumna, harsatna khawm ni sien la, Lalpa, sel tak le hawi taka, nangma chu Lalpa i phatsan lo a, huoisen taka kan pawm thei dingin, i thlarau nangman huoisenna thlarau nangman min thuom thar la, ṭhalaihai lai khawm ni sien la, nuhai lai khawm ni sien la, pahai lai khawm ni sien la, upahai lai khawm, rawngbawltuhai lai khawm, Lalpa kan rengin, Pentecost Day nia Lalpa, Thlarau Thienghlim hung tlung a, Lalpa, inhmangai taka um khawm thei dingin nangman mi siem thar dingin lungsietna thar kan ni thar che ni. I thu Lalpa, tling loa kan hung pawm hai kha Lalpa, famkim loa kan hriet hai famkim lo kan hung pawm ta e. Lalpa, thu kan hung hril kha nangman, a ṭha lai chu nangman Lalpa, kan chan che a, thlarau mal mi sawm pek ding le. I ti naw zo kan lo thawna dam, i ti naw zo kan lo hril pana um chun Lalpa lungsiet taka mi ngaidam ding le. Vawizan Lalpa kan khawmna bula taka tawp chun min pui chawk lawmthu hril pumin, iengkim kan thaw nangma ropuina ni pei tiin, mi sandamtu Lalpa Isu, i hming thienghlim kuoma thu chu kan che ni. Amen. Ei hun che che ni, mo sa lo me.